Draenog y môr ni'n clywed. Draenog y môr heddiw efo jyst gwahanol betha bach syml. Reit. Reit. Yym Ti'n mynd ta? Ie, eitha hafaidd. Yy so Draenog y môr. A 'dan ni'n mynd i ddechre efo hwnna. Yy so mae genna i yy dau ffiled yn fama. Yym Dwi yn licio'r enw, yy fatha enw ar y bysgodyn yma, Draenog y Môr. Wel, ydy'n edrych fel draenog i ddechrau efo 'i, achos dwi'm... Wel, wel na 'di, ond pan 'dach chi hefo'r y y y pysgodyn yn yn 'i gyflawn, ma' genno fo fatha'r spikes mawr 'ma ar 'i gefn. Ie, achos ma'n ma'... Fel fatha draenog. Enwa' Cymraeg yn tueddu bod fwy disgrifiadol... Ydyn ma' nhw yndyn nhw. ...cywir dydi? So Ydyn, na- sea bass yw e yndyfe? Wel, ie, ie. Ond draenog y môr, mae'n enw mor bert. Yndi. Yndi. Reit, ma' 'da ni ddwy fillet fan'na. Yy so dwi'n mynd i ddechrau efo halen a pupur ar y ffiledi yma. Jyst dipyn Os bach. Os beth fel, t'od, bod pysgod yn eu tymor, t'od, fysa rhywbeth fel hyn yn ei tymor rŵan? Oes, t'mo' yn yn y bwyty mae gennym ni yym draenog y môr ymlaen oherwydd bod hi yn ei dymor. Yym t'mo' ma'r bwyty yn ymyl y Fenai, so yy mae gennym ni bysgotwyr sy'n mynd allan ac yn yn dal rhein i ni. A ma'r ar yr... Yym ar y ar y Fenai. A ma' nhw'n ffresh. Yndyn. Och, sdim byd gwell, oes e? Sdim byd gwell. Dwi 'di rhoi dipyn bach o olew yn y badell 'ma. Yym, dwi isio fo'n eitha poeth i ddechrau hefo. A fedrwn nhw fynd syth i fewn. Croen lawr bob tro, ie? Croen lawr, ie. Yy, ma' hwnna'n bwy- eitha pwysig. Da ni'n mynd i goginio nhw ryw 90% ar y croen. Reit. Pam yna ta? Be- arbad yr y cig dwi'n dyfalu o'r gwres ydi... Wel, ie, da ni eisiau cadw'r y, y, y croen yn crimp neis hefyd. Iawn. Ta, ma' ma' hwnna'n bwysig i fi. Dwi me'wl hwnna'n un o darne neisiach o'r pysgodyn bod y croen 'na'n... Wel ie. Sa ti'n neud e ffor arall sa fo'n cwrlo lan bydde fe? Yy mi neith o cyrlo dipyn bach ochor yma. Reit. Yym ond dwi'm yn gwbod os nathoch chi weld nes i jyst gwasgu fo lawr ychydig. Do gadwes ti fe lawr fan 'na. A mae o jyst yn yn mynd yn neis ac yn fflat wedyn. Ie. Oce reit ma' wnna'n coginio. Wrth i hwnna goginio, newn ni baratoi petha i fynd hefo fo. So mae gennai jyst dipyn bach o perlysiau yn fama. So mae gennai chydig bach o chives. Newn ni dorri hwnna'n eitha mân. Uh, ond eto, t'mo', ddim yn rhy fân. Os da chi'm yn cyffyrddus efo, efo cyllell, t'mo', i neud o'n gyflym, mae siswrn yn grêt i, i torri perlysiau hefyd. Uh, dipyn bach o persli hefyd. Yy dwi mond yn mynd i ddefnyddio fatha y dail. Yy 'sa chi yn gallu defnyddio yr holl persli yym ond dwi'm yn mynd i coginio fo braidd dim so dwi isio fo jyst yn neis ac yn ffresh. Ocê be' os chi os 'sa chdi'n defnyddio'r coesyn 'sa chdi'n gor'o' coginio fo? Dipyn bach fysa fysa 'c'os so t'mo' Bach rhy gal- bach rhy galad rhy wedyn. Ie dipyn bach. Ocê. So, mae'r pysgodyn yna yn coginio'n neis yn fama. Ie, dyna sy'n dda efo pysgod, a na i gyfadda, dwi'm yn yn coginio ddigon ar y bysgod. Ond mae'n rili sydyn, dydi? O, yndi, yndi. A ia- a iach. Wel, ie. Wel, dwi yn mynd i ychwanegu dipyn bach o menyn a petha mewn munud, O, ond ma' wel, ma'n ni'n cyfri hynny. Ma'n digwydd bob tro, yndydi? Ma'n digwydd bob tro. Yndi. Dwi jyst yn mynd i gratio dipyn bach o zest lemon hefyd. So fydda i'n iwsio'r zest mewn munud. A wedyn mae gennai capers yn fam- fama. Dwi jyst 'di torri rheina yn eitha bach. Ie. A wedyn mae gennai yy sori, anchovies yn fama, sy lle dwi wedi torri'n bach, a wedyn capers hefyd. Mae gen ti lot o flasau eitha cryf fan hyn, oes e? Wel, oes, oes. So dwi'm yn defnyddio lot o'r cynhwysion. Ond mae ddigon o punch yn nhw. Ma' 'na Dwi'n meddwl bod fi ddigon. erioed 'di prynu capers. Ti'n be, na anchovies chwaith, dwi'n meddwl. Na? Na. Ti prynu nhw ar gyfer ryseitiau, ond wedyn ti jyst yn defnyddio chydig ohonyn nhw, dwyt, t'mod, a wedyn mae, mae'r gweddill wedyn yn mynd yn wast. Felly, mae hwn bron iawn wedi coginio. Da chi'n gallu gweld bod o... Croen yn brownio. Yn, Ie. wedi brownio a dechrau coginio trwodd. Na i roid ychydig bach o fenyn yn fan'na. O, ti'n mynd i roi gormod, chwarae teg. Na, ddim gormod. Na, o'n i 'di sôn hanner pacad. Na. A be dwi'n mynd i wneud ydi troi rhein drosodd. O, nice. Neis, neis. A wedyn na i ychwanegu y cynhwysion arall i fewn. So ti'n aros tan y pwynt yma nes bod ti'n rhoi rhein i gyd i mewn? Yndw. Okei. Yndw. Felly, t'od, 'di hwnna'm angan dim dim amser o gwbwl, y cynhwysion ar y munud. Na. So dwi 'di troi hwnna drosodd. Mae o 'di ca'l, be', ryw deg eiliad? Ie. Rŵan ma' rhein yn dod allan. Dyna gyd? Dyna gyd, dyna gyd. Os 'sen ni 'di gadl o'n hirach, 'sen ni 'di, siŵr o fod, t'od, yn meddwl bod angan mwy, 'sen ni 'di gor-goginio'r Na. cig wedyn. Sim angen. So ma' ma' nhw yn boeth a ma' nhw dal i goginio. Felly, dipyn bach o sudd lemon hefyd. A ni, da ni jyst yn gadael i'r rheina uh, fatha'r blasau dod at ei gilydd. A mae hwnna'n barod. A 'na Mor hawdd gyd. hynna. Dyna gyd. So fedra i blatio un i fyny. Dwi wedi coginio dipyn bach o tatws newydd a ffa gwyrdd yn fama yn barod i chi. Felly os rhywbeth, a tatws newydd sy'n cymryd hira, ti'n gwneud byd efo heini. Wel, na. Dipyn bach o hwn dros di ben. Waw. Ah. Neis. A na i basio hwnna Diolch. draw i chi Diolch yn fawr flasu. iawn. Sgyn ti'm ambell i ffilet dros ben, nag oes? Syniad am swpar. Reit, gan i de. Ww. Mm. Just y croen dwi'n gael. Mae'r ma blaster eitha cry, ond da ni'n mynd syrfio lot ohono fo. Lot o be, mae'r lemon na. Mae hwnna mor neis. Mm. Mae gwaith bita dyn ni fan hyn. Dwi'n mynd Reit, ymlaen. dewch nôl.